Aga siis äkki alustame meie seminariga. Alustame, jah. Täna siis räägime teile nüüd selle alanud õppeaasta õpilaskonkursist Maailmariik Eesti ja täpsemalt tutvustame teile digiloogtööde proge tiiger ja laheasi võistluste tingimusi. Need tingimused on üleval ka konkursside infolehel. Aga enne kui võib-olla nüüd tingimustest täpsemalt, siis miks on nagu selline teema nagu Maailma riik Eesti? Te kõik peaksite nägema ka meie üles pandud slaidi esitlust ja siin on siis näha, et oleme mõelnud juba selle peale, et kui Eesti Vabariik saab 100-aastaseks, et mida võiks talle kinkida. Ja õpilased oskavad võib-olla väga hästi välja pakkuda uusi huvitavaid ideid, just innovaatilisi ja mis on tehnoloogiaga seotud ja seetõttu otsustasime juba, et anda see võimalus juba oma ideede välja pakkumiseks. Ja meie arvates oli nagu hea idee, et juba paar aastat enne alustada oma projektidega, et kindlasti siis 2018 lisada sinna Eesti Vabariigi sünnipäeva lehele oma projektid, kus see toimub eraldi oma konkurs, kus paremad ideed ja mõtted korjatakse välja. Me lisasime siia selle lingi ka ja Maailmariik Eesti õpilaskonkurs on sellele lehele ka lisatud, et kui te otsima hakkate, et siis te neljate selle seand. Aga teine eesmärk võib-olla siit meie poolt vaadates on siis see, et me soovime, et õpilased õpiksid rohkem kasutama IKT vahendeid. Nad teeksid koostööd siis kas oma juhendajate, oma kaasõppijatega või siis ka lapsevanemaga. Ja näitaksid siis neid oskusi, et kuidas nagu kasutada erinevaid vahendeid ja arendada tehnoloogia ja digipädevust. See on see peamine eesmärk meie poolt. Nagu ma ütlesin juba, siis konkursitingimused ise on leitavalt konkurs.hitsa.ee lehelt. Me võtame selle ette ka. Jagame korraks siis oma arvuti ekraani, et juhul kui te ei ole siia lehele sattunud varem, siis hitsa lehe pealt on kõik konkursi tingimused kätte saadavad. Paralleelselt siis digiloogtööde võistlusega tegelikult toimub ju ka e-neti arvuti joonistuste võistlus, kuhu saate esitada arvuti joonistusi ja sinna on siis võimalik esitada töid kuni 10. novembrini. Et konkurs praegu veel kestab ja kui olete huvitatud, siis kindlasti esitage sinna ka oma õpilastega toredaid töid. Ühtlasi on siin kodulehe peal, mis võib-olla slaididel ei ole õpilaskonkursi selline lühendatud ajakava, et tähtajad, siis mis ajaks midagi peaks olema tehtud ja samamoodi oleme linkinud siia konkursi plakati, mida võite vabalt kasutada siis oma ürituste või oma blogides ja üldse, et kui teie maakonna või koolilehtedes, et seda on siis vabalt meil jagatud ja saab alla laadida. Hitsa Facebooki lehel on tegelikult loodud ka juba konkursi üritus, event, et sinna saate siis ka oma, kui õppijad on Facebookis või teisi õpetajaid kutsuda osalema. Et jagage seda ka julgelt, et sinna me siis paneme infot üles, mis toimumas on ja võib-olla millele peaks veel tähelepanu pöörama. Aga nüüd läheks täpsemalt tingimuste juurde, mis puudutab just lahedaasja ja progetiigri konkurssi. Me tõime võib-olla välja mõned sellised olulisemad punktid sealt tingimustest, mida peaks silmas pidama. Et hästi palju segadust tekitas eelmine aasta, mis läsi see konkursitöö siis on. Et see konkursitöö ongi tegelikult siis kaks asja. Et ühelt poolt see loovtöö ja teiselt poolt digitaalne arengumapp. Ja kindlasti tasub siin kohal ära öelda, et loovtöö peab siis sisalduma selles digitaalses arengumapis. Et me pärast natuke räägime sellest digitaalsest arengumapis ka. Aga et just, et kui see töö saab valmis, et see valmis töö tuleb ka siis linkida või panna sinna arengumappi, et mitte esitada meile mingil moel eraldi linkina või kuskilt eraldi kanalite kaudu. Just, mis puudutab progetiigri töid, need arvutimängud ja siin hinga poole pealt need animatsioonid, et nad oleks just see täpselt digitaalsest arengumappist leitavad.
Ja me oleme siia lisanud ka selle, et osaleda saavad siis 5-20-aastased õppijad. Ja siin ootame tõesti töid alates lasteaedades kuni kutseharidus nii välja. Ja kindlasti ei pea olema, see ei ole seotud konkreetselt kooliga, et võib osaleda ka täiesti individuaalselt ja juhendajaks võib olla ka lapsevanem või oletame, kui lapsevanem on õpetaja, et siis ka selliselt töid me ootame. Aga et koostöö võib-olla paremini välja tuleks, siis me soovitame tegelikult teha ikkagi 2-5 liikmelises meeskonnas selle töö. Et juba sellepärast on see hea, et mõni õpilane oskab väga hästi digitaalset arengumappi pidada, teisele tuleb see loovtöö idee välja pakkumine hästi välja. Sellest aastast oleme lisanud ka selle tingimuse, et see loovtöö võib olla osalenud varasematel konkursidel, kuid see peab olema digitaalses arengumappis tõestatud, et seda on edasi arendatud. Et me ei võta vastu neid töid, mis kui me näeme, et seal ei ole nagu parendusi ja ka edasiminekud sellel ideel toimunud ja proovitakse teist korda nagu konkurssil võib-olla finaali jõuda. Võib-olla kindlasti on hästi oluline kas meeles pidada seda, et me soovitame teil kasutada Creative Commonsi litsentsi näiteks või siis arvutimängude puhul mõnda teist. See ei ole kohustuslik, aga see kaitseb teie enda tööd. Ja selle kohta on ka siis konkursi üldtingimustes viidatud, kus te saate täpsemalt lugeda, millise õigusega litsentsi te kasutate. Küll aga on väga oluline ja tuleb ikka mitte korda üle rääkida seda, et teiste autorite teostele tuleb viidata ja tuleb kasutatud allikad välja tuua. Siin on vahepeal tulnud küsimus. See puudutab ka seda viimast punkti, et konkurssi teeb peab olema kätte saada vähemalt 3 aastat, et siin Joosepile vastuseks, et siin ikkagi mõeldakse seda blogi ja ideed, et kui te olete reaalselt kokku ehitanud robotites mingid asja, et need ei pea teil 3 aastat siis riiuli peal teisma ja olema hõivatud selle all kinni, et ikka peetakse siin silmas seda blogi ennast, et see ei kaoks interneti uuarusest kuhugi ära ja see aadress jääks samaks meie jaoks. Sest selles digitaalses arengumapis on teil ju toodud tõestus näiteks sellest, kuidas te selle loovte tegite, on see siis pildid või on need videod sellisel kui üle füüsiliselt tehtud loovtööd, jah, me ei saa nõuda, et need nüüd peaks 3 aastat olema nagu ühes konkreetselt ainult riiuli seisma ja ootama, kui 3 aastat läbi saab. Nii. Ja millistesse kategooriatesse siis saab teid esitada? Lähedasja poolt räägid siis Inga. Jah, et sellel aastal me jagasime need kategooriad selliselt, et on 2 peakategooriat. Üks on siis laheasi ja sinna saavad õpilased teha sellised töid nagu animatsioone, videofilme, oodatud on väga digitaalsed õppematerjalid ja siis tikkimismasinaga loodud käsitööse. Ja kõik need loovtööd siis peavad olema näidatud arengumapis. Ja Progetiigrisse siis sellel aastal saab esitada arvutimängu, mobiilse äppi, elektroonilise muusikapala. Ja siin kohal ma mainin kindlasti ära, et see elektrooniline muusikapala tähendab, et olete mõne muusikaprogrammiga ise loonud selle muusikapala. Mitte me ei mõtle siin seda, et on sisse salvestanud mõne muusikainstrumenti lugu, et me ikkagi mõtleme siin konkreetsemalt just programmist, mis DJ-na või kuidagi muidu klassikalises muusikas tehtud pala. Ja viimane kategooria siis on 3D-tehnoloogiaga loodud töö. Siin enne kõige me loomulikult hindame 3D-programmis seda kavandit, seda käed faili. Printimise osast on meil küll, et kohustus välja printida see töö, kui te printeris selle töö tahate välja lasta, on ka võimalik see, et see pinki kasutada. Ja meil on tulnud siin kohal ka appi GrabCAD, kes on nõus kõik just finaalitööd, et finaalist peaks olema kindlasti välja printitud, aitab nii-öelda meid siis selle printimisprotsessis ja maksab siis kinni need kulud või siis nii-öelda nende kontoris on võimalik finaalitööd kõik välja printida, kellel omal koolis seda võimalust ei ole.
Ja praegu meil ei ole progetiigri kategoorias enam robotid kategooriat selle põhjusel, et FLL ja nii mõnigi teine robootika võistlus Eestis võttis meie konkursilt võimaluse selles osas osaleda selles kategoorias, kuna robotid on koolidel vähe ja tahes tahtmata on see robot mingi muu võistlusega kinni või need klotsid on muu võistlusega kinni. Me pigem loobusime eraldi kategoorias, küll aga ei ole keelatud robootika vahenditega siin teha selliseid, ma ei tea, 3D tehnoloogiaga loodud töö puhulgi kasvu mingid näidismudeleid ette või arvutimängus näiteks teha, ehitada kokku Lego viiduga või mõne muu klotsidega näiteks prototüüp või arvutimängu peategelase kuju või et olge hästi loovad, et et robootikat tegelikult saab siia sisse luua küll ja samuti, mis puudutab elektroonilist muusika pala, et tegelikult on võimalus siin täpselt nagu Joosep välja tii Raspberry Piiga, Sonic Piis teha muusikat ja on need teisi võimalusi veel, et robotid saab siia nendesse kategooriatesse kindlasti väga edukalt lõimida. Kas teil on kategooriate kohta äkki veel mõningi täpsustavaid küsimusi, et kas mõni töö teie meelest sobimata kategooriasse, et kuhu siis selle võiks esitada. Et võite julged siia chati aknasse kirjutada oma küsimuse. Kui ei ole, et siis me läheksime järgmise slaidi juurde ja räägiksime digitaalsest arengumapist. Me tõime siia välja ka paar allikat, kust kohas saab natukene rohkem infot, millised keskkonnad sobivad digitaalse arengumappi koostamiseks. Üks hea lehekülg on koolitusprogrammi tuleviku õpetaja lehekülg, kus on siis eelmooduli all välja toodud erinevad loomise vahendid. Seal on juures ka, miks üks teisest erineb ja ka viited siis koolieluportaalis asuvatele töövahenditele, kui mõne keskkonna kohta on siis loodud hea eestikeelne juhend, kuidas kasutada. Ja lisaks on siin pandud meil üles viide eelmise aasta sügisel toimunud veebiseminarile, kus Varje Tipp ka tutvustas keskkondi selles valguses, et kuidas digitaalne arengu map aitab siis või toetab õppija arengut. Et kindlasti soovitame neid uuesti vaadata, kuulata ja valida välja sobiv keskkond, millega siis õpilased võiksid teha. Et me ei hakka seda praegu siis lahti klikkima, et need slaidid saavad olema konkursite tingimuste juures üleval ja me saame ka need jagada igat moodi, et lihtsalt praegu aja kokkuhoiu mõttes ei klikki nende peale. Aga kindlasti tasub sinna vaadata ja kuulata ka Varje ja ettekannet. Küll, aga otsustasime, et näitame teile mõningaid parimaid näiteid nüüd just kevadel lõppenud konkursidest. Ja oleme siia valikusse toonud erinevate keskkondadega loodud digitaalsed arengumapid. Et näiteks on esimeses vanuseastmes on üks väga tore õppematerjal inglise keele õppimiseks ja siin nüüd õpilased siis kasutasid veebli keskkonda. Miks on see hea näide digitaalsest arengumapist on see, et on avaleht, kus siis räägitakse, miks nad seda tegid ja kus nad, mis konkursil nad osalevad. Ja teiseks on meie tutvustuste all on hästi toredalt üles pandud iga autori lühitutvustusvideona. Et sellised nagu lisavideod ja asjad annavad hästi suure nagu täiendava lisa sellele digitaalsele arengumappile. Ja eraldi on siis menüü on nii öelda see e-päevik, ehk siis see portfoolio või blogi, kus on ilusti välja toodud, et millal midagi tehti ja kes midagi siis tegi. Ja loovtöö ise on nüüd sellise punkti all nagu videomaterjalid, kuna nad tegid seda õppevideod inglise keele õppimiseks. Nad kasutasid isenasest algallikana õpikut Ailev Inglis, milleks neil oli autorilt luba küsitud,
Nii et nüüd on lihtsalt need toreda õppimised viidud ka sellisele mängulisemale kujule. Sellepärast on see lehekülge üks hea näide, kuidas saab oma loovtööd esitleda. Et seal on, leiate ka veel rohkem informatsiooni. Video läks käima YouTube'is. Aga siis üks teise näite ma valisin, mis on tehtud keskkonnaga Blogspot, blogger. Ja see on siis loovtöö käsitöö esemest. Kuidas on sündinud selline tore riidepuu ja selles mõttes on see blogi jälle sellepärast hea, et siin on hästi põhjalikult antud ülevaade, kuidas see loovtöö sündis ja hästi tore on ka lõppkokkuvõte, et see tööautor jõudis ka ju finaali, et ta on ka oma selle lõppu nagu siia lisanud, et see blogi ei ole jäänud nüüd täiesti niimoodi, et noh, sai loovtöö valmis, nüüd ma rohkem edasi ei tee. Et selles mõttes, kui te juhendajatane ka, et antke lastele nagu see info ka edasi, et nad kindlasti nagu ka lõppu veel lisaksid, et kuidas siis ikkagi kõik see lugu lõppes. Ja siin on siis ka erinevad pildid sellest, et mis ja kuidas valmis. Nii et tasub uurida neid blogisi natukene lähemalt ja võibolla siit snitti võtta, et mida silmas pidada. Tõime teile kohe näite päris noortest, siin on nüüd päris lasta ja lapsed, et näidata, et kuidas siis on võimalik väga lõbuselt ka teha blogi ja üldse ei ole tegelikult probleem, et kui need lapsed on nii noored, et saab tehtud küll, õpetaja saab siin aidata kindlasti nii nende tutvustuste loomiseks, nagu sellel lehel on toodud, kui ka siis juba sisu kirjutamisele, et kindlasti mida me ootame, et võibolla mitte õpetaja ei oleks ise oma teksti ei kirjutaks siia, et nagu oleks siin nagu laste suu või see juhendaja, et lapsed on need, kes ütlevad, mida nad tahavad, et siia nende blogisse kirja läheb. Et see on hästi oluline, et seda ka meil, no seda ütleme nii, et blogis väga selgesti näeb ära, et kas see läbi lapse suu kirjutatud või see on juhendaja enda kirjutatud tekst. Ja siin on ka hästi tore vaade, see on animatsiooni töö, võidu töö selles noorimas vanusekategoorias. Ja see on hästi kena ilus näeb välja, et selles ka, ja see on ka tehtud siis viibli.com kasutamisel. See on selline. Ja samamoodi meil on hästi oluline, et toodaks ära protsessid nendes kirjeldustes. Ma toon siia kohe teise näitega juurde. Ja võib-olla isegi siin see ei olnud, et ma tahtsin seda tüüdselt teist näidata, aga ei ole hullu. Et see on nüüd võidu töö mobiilne app. See appiga on samamoodi nagu Ingal oli selle peapaelaga, läks väga, väga edukaks see sama app. Võeti siis valla poolt ka kasutusse, kuna ta oli selline valla abistav app. Ja üks hea näide, et siis Konguta vald tegi appi, kuidas siis Kongutas erinevat informatsiooni leida ja igasugused kalendrid ja sellised asjad. Ja kuna vald tundis selle vastu nii kõrd palju huvi, siis nad aitasid teda appi just valla poolt veel paremaks teha ja ägedamaks teha, et ta on kui ma siiamaani aru saan, siis ka siiamaani kasutusel. Ja siin on nii toredasti ka välja toodud, et mida ma siis õppisin selle järgselt. Ja samamoodi kogu selle loovde tegemise etappi kirjeldused ja nende enda tutvustused ja kõik sellised asjad. Et kõik väga, väga tore ja vahva töö ja väga edukas töö, et sai ka nii-öelda reaalse kasutamise. Et see on hea näide, kuidas saab nagu reaalset elusituatsiooni siis loovtööna esitada ja näiteks noh, mingit kohaliku valla mingit probleemi näiteks aidata lahendada. Et sellised toredad näited. Et näited on kindlasti hästi palju. Meil on need konkurssi kokkuvõtetest neid näiteid kindlasti rohkem lahedase omad on innovatsioonikeskuse poolt lähelt leitavad, et saate juurde siis vaadata. Et sellised arengumapid. Nüüd ma Marilis räägib siis pikemalt sellest maakondlikust eelvoorust. Et
Aitäh kõigepealt Progetiigri võrgustikule, siis tänu sellele need maakondlikud voorud toimuvad ja nad toimuvad siis täpsemalt päevavahemikul 1. kuni 6. detsember ja kokku 13. maakonnas. Ja siin on nüüd link, kus asub maakondlike voorude info. Ma lähen kohe sinna peale ka, et siis saame näidata internetist otse. Nii. Maakondlikud voorud. Ja siin on selline lühikene iseloomustus, et mida siis silmas pidada selle maakondliku vooru kohta. Kõigepealt kõige esmatähtsam on loomulikult registreerimine, aga ütleme siin kohal ära, et loomulikult me tahame ja soovime, et kõik, kes on võtnud eesmärgiks see aasta osaleda, tuleksid eelvoorudesse, aga see ei ole kohustuslik. Eelvoorud on head just sellepärast, et saada sellist vahepealset või konkursside poolepealset siis tagasi sidet oma töö parandamiseks ja täiustamiseks. Meil on maakondlikes voorudes väiksed žüriid, kes annavad siis tagasi sidet. Ma korraks lõpsan ka see peale, meil on täitsa uus konkursi veeb, mille kaudu siis saab oma konkursi töö esitada. Asub ta siis konkursi web.kitsa.ee lehe peal ja see on hästi lihtne. Te peate kõigepealt loomulikult tegema ennast siin kasutajaks, kõige lihtsamini siis kas ID-kaarti või mobiiliided kasutades. Ja korra klõks on ka siia peale esita uus taotlus ja siit te saate siis valida, millise kategooria alla te soovite esitada. Ma siit klikkan siit kategooria lahe asi. Tuleb selline eeljut natukene, et millal eelvoorud toimuvad ja kus te leiate eelvoorude kohta informatsiooni. Ja siin tuleb siis täita need kindlasti need tärnikestega lahtrid ja valida ära siis millisesse kategooriasse või alamkategooriasse te siin lahedas asjas tahate oma töö esitada ja siin on mõned muud küsimused ka. Ja kui te olete selle kõik ära täitnud, et siis me valime ka näiteks, et me tahame siis osaleda Võrumaal näiteks. Panete siia juhendaja, põhijuhendaja, saate lisada ka juurde juhendajaid, kontakttelefonid. Kui teile on midagi kommenteerida juurde, kinnitate ilusti, et olete kõikide autoriõigustega kooskõlas töö teinud. Ja väga oluline on ära öelda ka siin, et nii nagu oli Progetiigri konkursil eelmine aasta, et arengumappi link peab juba olema eelvooru registreerimisel olemas loodud, mõned esmased ettekanded, mõni esmane ideegi juba seal kirjeldatud, sest nende arengumappide alusel ja ka eelvoorus esitletud ettekande alusel on tegelikult see, kus maakondlik žürii saab töödele tagasside anda. Ja kui need on nüüd täidetud need väljad, siis siin ei olegi muud. Kas te siis kohe ei taha ära esitada, kui 10. november ei ole juba kukkunud, saate salvestada mustadina ja alati tagasi tulla. Kui aga te olete kõikides oma annetes siin kindlad ja arengumappi link on juba olemas, siis saate kinnitada ja esitada. Ja nii te oletegi registreerunud maakondlikusse eelvooru. Et midagi keerulist ei tohiks olla. Kui te jääte hätta, siis mina ja Inga alati saame abistada, et aga üldjuhul ta on väga, väga lihtsalt tehtud. Ma lisan siia juurde, et see teie nii-öelda taotlus, konkursi osalemise taotlus, siis salvestub sinna minu taotluste alla. Et siin vist on mul äkki paar test taotlust tehtud, et ma ei tea. Marilis vajutab siia. Jah, et siin te hakkate siis saama informatsiooni ka oma selle taotluse kohta ja peale maakondliku eelvooru tuleb teile siia ka siis selles eelvoorus saadud tagasi side kirjalikult. Et seda te hakkate siit nägema ja seda sama taotlust saate siis hiljem täiendada ja uuesti siis esitada lõplikult konkursile. Ja et ei pea enam uuesti sisestama seda tööd, kui te olete juba eelvooru selle töö esitanud, et seda topelt ei teeks, et siin lihtsalt tuleb jälgida nüüd seda staatust, et kui te olete eelvoorudes saanud tagasi side, siis see staatus muutubki tagasi sideks ja te saate siit samas ka kuvada oma tagasi sided siis selle oma vormi peal, kui te lähete tegevused alle, siis te näete, et siin on praegu midagi muud ka lisaks. Aga siin tekib teile juurde üks kommentaari väli, kuhu siis
kuhu siis maakondliku tagasiside tekst kuvatakse. Et selles suhtes on tehtud ka jällegi lihtsamaks, et ei pea topelt esitama oma töid. Aga läheme nüüd tagasi siia selle maakondliku eelvoorude juurde. Seda me võtsin ära, et kindlasti tuleb juba esitada digitaalse arengumappi link. Proovige seda linki esitada nii, et või teha ta selliselt, et ta ei muutuks peale maakondlike eelvoore enne finaali, sest see on meile hästi keeruline, kuigi jah, ikka võib juhtuda igasuguseid asju. Maakondlike voorude ajal on meeskondadel või indiviididel, siis kes töö on esitanud, esitada aega 5 minutit. Kogemus näitab, et see on täiesti piisav ja isegi žürii jõuab oma küsimused sageli selle 5 minuti jooksul ära esitada. Ja ei pea tegema eraldi slaide või esitlust, võib teha, see ei ole keeratud, võite ka tantsida ja laulda, aga peaasi, et idee, miks te seda konkursi või mis teemal teie konkursi teie on tehtud, oleks selgesti arusaadav. Teie mõtte, kuidas te seda arendate, millega te seda arendate, miks te seda teete ja nii edasi, nii edasi, et see selle 5 minuti jooksul saaks süriile ette kantud ja võib ka loomulikult teha seda kõike digitaalse arengumappi põhjal, et aga see on teie meeskondade ja individuaaltöötegijate enda otsustada, kuidas esitusel tahate teha. Et mida paremini te selle ettekande teete ja mida sisukamalt, seda parema tagasi side te saate siis ka ekspertidelt, kes oskavad siis nõu anda, et mida võiks siis. Ja see on just õpilaste poolt vaadatuna, et õpilased peavad ikkagi seda tööd esitlema ja nemad saavad selle tagasi side siis. Ja väga tähtis, siis see 10. november on viimane tähtaeg, võib juba varem loomulikult, aga viimane tähtaeg on siis registreerida ennast eelvooru, mille on väga oluline, sest et siin selle sama maakondlike voorude lehe peal on ka kirjas kõik need 13 maakonda, kes siis on võtnud sellel aastal vooru korraldamise enda õlgadele ja nende jaoks on oluline saada kätte nimekirjad, et siis me palume, et 10. novembriks siis kindlasti, kellel on soov osaleda, see registreering oleks tehtud. Ja nagu ma nimetsin, siis igal maakonnal on ka selline vastutav eelvooru korraldaja ja eelvooru korraldajad saadavad kõikidele siis sinna maakonda registreerunud osalejatele kenasti oma eelvooru päevakava, esitlusjärjekorra, võibolla kui neil on veel mingid muud olulist infot, kuidas nende nii jõuda, kus ruumis toimub ja nii edasi, et kõik see info, et siis vastutavad maakondlikud korraldajad ja nemad saadavad ja edastavad nüüd siis eelnevalt kõikidele osalejatele. Ja HITSA poolt meie siis toome kõikidele esinevatele õpilastele väikse meene ja siis ka väikese moonakoti või et päris et päev võibolla kui venib pikaks, et siis oleks midagi vahepeal ka siis suhu pista. Mis veel? Kas teil on maakondliku eelvooru kohta küsimusi äkki tekkinud? Et võite julget meile kirjutada siia chatti. Kõik on aru saastal siia mõni. Väga tore. Aga lähme siis edasi. Nii. Tahtsime natukene täpsemalt või lähemalt natuke rääkida ka sellest hindamisest, et kuidas see hakkab toimuma. Aga enne ma vastaks küsimusele, et siin Saima küsib, et kas praktiline töö peab kaasas juba olema, et mõtlete nüüd loovtööd, et ei pea, et see loovtöö ei pruugi üldse selleks ajaks valmis olema, et sageli eelvoorudes ongi nii, et see töö on alles poolik või isegi sageli alles algusjärgus. Aga kindlasti on teil juba olemas mingisugune mõte, miks te seda teete, mis selle kuhu see töö peab jõudma, et te peate seda ideed tutvustama. Et see ei ole reaalne tõesti, et ta selleks ajaks valmis jõuab, et eelmine aasta, kui meil eelvoorud toimusid, siis näidati nii kaugele, kui on jõutud, räägiti nii palju, kui oli valmis, mõnel oli seal juba midagi näidata, mõnel ei olnud, et silmast tuleb nagu pidada, et need eelvoorud ei ole
eksam lastele, et lähevad sinna, esitavad oma 5 minutit ära ja siis nüüd on kõik. Et me oleme kõikidele maakondlikele korraldajatele öelnud, et need voorud peaksid olema niisugune fun päev, kus lapsed tulevad, saavad seal juures rääkida oma ideest ja mõttest, mis neil konkursi tööraames on, aga samas, et selles päevas oleks ka mõid toredaid tegevusi, töötube, võistlusi või mänge, et see on kõik maakondlike korraldajate teha, et selle päev ei oleks lihtsalt niisama tööde esitlemine ja nagu ma ütlesin, siis töö ei pea olema valmis, aga piisavalt peaks olema, et lapsed oleksid võimelised valmis rääkima sellest ideestikust, et žürii saaks aidata, et nagu Inga ütles, et mida rohkem meeskonnad räägivad sellest oma töös, seda rohkem saab ka tegelikult see ekspertrükk, kes seal maakonnas koha peal on, aidata selle töö parandamist või suunata neid, et mida veel või kus veel saab midagi juurde ehitada või juurde luua. Ja et see maakondlikus eelvoorus osalemine võib-olla lastele on ka kindlasti hea võimalus tuttavaks saada teiste õpilastiga, kes konkursil osalevad ja siis ka harjutada näiteks esinemisoskust. Et kindlasti tulge ja osalege, et see on hea võimalus üks tore päev peeta. Et loodame, et saate koolist vabaks. Kuna see on koolinädala jooksul toimuvad need üritused. Aga nüüd hindamisest. Ja. Sellel aastal me siis natukene laiendasime neid hindamiskriteeriume. Ja. Et meid on kokku siis 7 kriteeriumi. Hindamismudel tuleb peagi lähinädalate jooksul ülesse ka tingimuste juurde, kus on siis täpsemalt iga kriteeriumi kohta kirjutatud, mida see hinnatakse. Ja kõiki kriteeriumi hinnatakse punktilisel skaalal siis 1-6, et üks siis kõige madalam ja 6 kõige kõrgem. Et me tõime nad siia välja praegu nii-öelda kriteeriumi nimetustena just, et siis te saate enamasem aimu ka, et kui te oma tööd praegu teete juba või lapsed alustavad, et nad saaksid ka siis silmas pidada, et järelikult peaks nagu blogis ka rääkima, et kui tehakse meeskonnas, et koostööst ja kas sellel tööteemal on ka mingisugune reaalne probleemne situatsioon ja asi, mida tahetakse nagu lahendada siis selle teema kontekstis, mis see maailmariik Eesti on, et just blogis peaks siis tulema välja need asjad, mis on nagu hindamismudelis, mille järgi ju tegelikult nii eelvoorud ajal, kui ka siis lõplikus finaalis neid töid hinnatakse, et ei saaks madalid punkti just sellepärast, et teil tegelikult post oli, aga te ei kirjutanud sellest näiteks oma arengumapis, et sest tega arengumapid kahjuks on need kogu selle arengu ja protsessi kirjeldused, mille alusel neid teatud asju siin nagu hinnata saab. Me kindlasti julgustame ka üksikult individuaalselt osalema, et seda meil ikka küsitud, et kuidas saab koostööd hinnata, kui üks õppija teeb üksi mingit mõne töö. Aga ma arvan, et mitte ükski õppija ei tee kunagi päris üksi, et kindlasti tal on keegi, kes siis juhendab või nõustab, et siis pöörata ka sellele tähelepanu, et oleks see ka välja toodud, et kellega ta siis konsulteeris või kes aitas või otsustas näiteks, aitas valida mingit vahendid, millega on loovtöö loodud või arengumapp, et ei ole kindlasti nüüd ainult meeskonnatöö siin oluline. Ja mis veel võib-olla hindamises, et suunake lapsi nagu tähelepanelikumalt ka ütleme selle keelelisele kasutusele, et kui digitaalselt arengumappi koostatakse, et oleks ilus eesti keel, et aitab omakorda eesti keelt siis. Ja teine harjutada. Eelmine aasta juba tekitas hästi palju segadust oli ka, et kas vene keeles võib või inglise keeles võib ja nii edasi. Et loomulikult me eelistame, et eesti keel oleks see esmane keel, aga kui tõesti ei ole võimalik, siis me saame aga hakkama, et selle venekeelse tööga ka või siis mida eelmine aasta näiteks tegid osad meeskonnad, et nad tegid kahekeelsena, et tegid kandeid nii ingliskeeles kui ka venekeeles, aga lõpppildis tegelikult siis kui tõesti
žüriis ei olnud maakondlikus voorus suuri vene keeles oskajaid, et siis nad vähemalt said inglise keeleski mingi aimu ja pildi, et mis selles loovtöös tehakse. Aga siis selle nii-öelda kõik see päädeb meil loomulikult aprillis, aga enne seda tuleb 29. siis nagu Inga rääkis seal samas konkursi veebis taas esistada või uuesti esitada oma konkursi töö, kui see tagasi sidestatud on või teile tagasi tulnud, et siis te peate uuesti ta esitama. Kui teil on seal midagi muutunud andmetes asjad, saate neid veel parandada ja muuta, aga 29. veebruar, siis 2016 on tähtaeg tööd lõplikult viitsal ära esitada, mis järgselt käivitub meil hindamisprotsess. Seda te näete ka oma esitatud taotlustest seal konkursi veebis ja toimub selle raames siis finalistide valimine. Igast kategooriast, viiest panuserühmast pääseb siis edasi 10 finalisti. Et kui meil on kokku 8 kategooriat koos lahe ja progetiigriga, siis igas kategoorias 5 vanusaastat, siis te võite arvutada, et neid on omajagu palju neid finaliste, kui nüüd kõikides kategooriates on ka väga palju töid, et siis tuleb sinna lõpufinaali, kas nüüd on 1200, ikka päris palju lapsi, kui kõikides meeskondades on 5 liiget, et sellepärast on meil ka pandud finaaliks juba ammu kinni Tallinnas kultuurikatel. Terve kultuurikatel on meie päralt ja me loodan, me saame teha sama vahva perepäeva, nagu oli progetiigri finaal jaanuaris, kus kõik on teretulnud, ka need, kes finaali ei pääsenud, lastevanematega, koolidega, bussidega nii palju kui on, et ruumised jagub. Ja samamoodi plaanime siis teha sellist messiala, et oleks õpetajatel midagi juhendajatel ja lastele planeerida mingit tegevusi sinna ja samamoodi lavalised esinemised ja et oleks üks jällegi üks vahva ja tore päev, et oleks kingitus lastele ka, et aga selle kohta me kevade poole. Just, et siin on nüüd natuke aega, et selle kohta täpselt infot hakkab tulema tõenäoliselt siis jõulu teise poole. Ma panin korra uuesti ette veel konkursi veebi pildi, et kui te olete seda konkursi registreerimist tegemas, siis siin konkursi veebis on ka üleval juhised konkursi veebi kasutamiseks. Et siin te siis näete neid selgitusi nendele staatustele, kui te oma taotluste toimetamist teete, et mis seisus mingi asi on. Et loodetavasti me saame ka saata teile siis ka meelde tuletavaid meile, et kui on näiteks hindamine lõppenud, et siis tuleks, et saadame teile teate, et on hindamine lõppenud ja saate tulla siis vaatama seda tulemust siit veebist. Et loodame, see konkursi veeb aitab ka natukene meil kõigil seda konkursi protsessi tervikuna siis hallata. Aga muidu meie poolt praegu rohkem küsimusi ei ole või mingit selgitusi öelda, et... Kui praegu kohe ei tule küsimusi, siis loomulikult nii mina kui Inga on meili ja telefoni teel kätte saadavad, et kui tekib ille mingid mõtete küsimuse, et kes on kirjutav, ei onnistagi meile. Et kindlasti need küsimusi tekib. Või siis kui me kohtume mõnedel üritustel, siis ka küsida. Et jah, et mina siis tegelen endise progetiigri konkursi edasi ja Inga siis laheda asjaga seoses, et emma kumma konkursi kohtu küsimus tekib, et siis küsige. Isige meie käest. Kutsekooliga on siis tegu, ma eeldan. Et tegelikult meil on jah kuni 20, et seda küsiti ka eelmine aasta. Siin lihtsalt see ei ole võibolla aus teiste gümnasistide osas, kes osalevad. Et jah, et see vanuse piirang on kuni 20.
Ja võib-olla siis nende väiksemate, nooremate, alla 18-aastaste õpilaste kohta ka see, et kui eelmine aasta me vist ootasime teid lapsevanema nõusolekut, et siis itsal seda ei pea esitama, et noh, juhul kui arengumapis on tõendav foto lapsest või video, et siis lapsevanema nõusolek tuleb esitada siis teile juhendajatele. Et sellepärast, et need kõik on ju avalikult kõigile kätte saadav avatud, et siis tuleb ja lapsevanemad küsida luba, et lapse pilti ja nägu ja videot näidatakse niimoodi avalikult kuskil veebis. Et sellepärast, aga neid ei pea meile esitama, vaid need on siis pigem just kindlused siis juhendajale endale, et ei tekiks pärast mingid probleeme. Ja muidugi võite koostööd teha erinevate klasside vahel, koolide vahel. See ei ole keelatud. Ja oli ka eelmine aasta päris mitu tööd. Ja, kuigi meil on erinevad vanuserühmad, et siis seda võiks jälgida, et eelmine aasta oli paar tööd sellist, kus olid koostöö teinud näiteks 7. Klass ja 2. klass, et see on siis nüüd teie valida, et millisesse vanuserühmade selle töö esitad, et kes rohkem panustas, kas siis need suuremad õpilased või siis need väikesed õpilased ja hea oleks arengumapis ka siis välja tuua, sest meil oli mõned tööde puhul nagu keeruline otsustada, et millises vanusekategoorias me seda tööd hindame. Selleks õiglane laste suhtes ka, et juhul kui nad edasi pääsevad, et nad pääseb siis õiges vanuserühmas edasi finaalvooru. On veel teil küsimusi? Hea võimalus praegu ära küsida kõik küsimused. Nad on tekivad siis, kui nad hakkavad tegema töid. Ja seda küsimus. Aga selge, et nagu ma ütlesin, et siis meie meilid ja kontaktid on siin ilusti näha ja igal poolt ka kodulehted, et leitavad, et kui midagi on, siis kirjutage. Ja igalus jõudu juhendamisel ja meeskondade kokkupanemisel. Loodan, et tulevad vahvad tööd, et siis meie armas väikest Eesti riiki heas valguses näitavad. Ja. Et äkki leiame ühe hästi toreda idee, mis viib Eesti veel rohkem nagu maailmakaardile. Et sellepärast siis head nuputamist. Jah. Nägemist. Ilusat päeva jätku.